Kisa tola tikhlai sa khe. Biko ang le comment por phai phai sam pha. Hai hello kok sa de bai ro. Tara kajna sidung di ang. Ma kok. Sanja kaham jotono no. Khe comment rok khaibai di hinkhe se ang saimano ang confuse wng tongkha, live wng tongkha na live ya. Comment se khai. Oh, hai bai, hai mwnai song bai tong bai, sanja kaham jotono no, hwnkhe tini to Lokhi Puja, hwnkhe Hojagiri, sini mane Hojagiri hwnkhe to sini borok hwnkhe tamo khoklaio, aku tao rogo to khoknai kwrwi khe agi rogo to khokjago, hwnkhe comment ang hachalma nukya bisi, aboni bagwi tei kaisa mobile bai no comment porna bagwi. Jotono no happy Hojagiri, Hojagiri ni tini kaham khe kati bai di, hwnkhe tao rogo to khoknai bo kwrwi kha manwi rok. Hwnkhe chwng niji bo agi cherai rok khe khokjak, tao to khokjak liya, manwi rok khokjak ya to tao khai. Hwnkhe chini oro rogo bo khoknai kwrwi no, chini tongma jat khe tongna tao bo khoklaina, hwnkhe tini ni din to mar khe tongthok thok sini ba, sini mane chwng to agini cherai ni simi palai phaimani o din. Hojagiri hwnkhe bwswk se tongthok agi rogo, Hojagiri hwnkhe dol dol belai tira nok nok thangwi khe mwtai paikha hwnkhe mwtai prosad rok chalaio. Hwnkhe norok comment khai di je norok din tini bahai kati tongbai. Ang khe to chini khe chwng to puja rok bai khe khaklai joto puja rok bai khe nahnai ta tini je puja ni time se 7ta da hwn char satta aswk wngkha, ang khe to tini pura din nogo se kwrwi, hwnkhe ani ama, ani bwkrajwk ta bono puja khaikha tini, ta hwnkhe ang tini phungo se ongkhorjak. Phungo ang ongkhorjak, hwnkhe nwng kaham khe tongdi, Sujit Tripura, nwng kaham khe tong, nwng kaham khe tongdi. Khokjaknai si, khokjaknai si, olo dada kamnai. Chwng kaijak rokno khogwi keno lab kwrwi ni, ano khokha bwsano khokna nango. Buma kwrwi bwsa bai wngnai ba. Raja bai norokni oro pun tok da tong? Sini oro pun tok kwrwi sababo, Ronju Debbarma, sini oro pun tok to kwrwi tongo, bachwi ni oro takhum tongo, wak tongo. Haphano khokmaya se, agini duga close khaibaikha, mane gate jotono sobaikha ta. Gautam Debbarma, tamo mui songkha sa bai tini? Tini mui songkha, tok bahan songkha, hwnkhe tini diboro dara phaijak tongo, chini ayang para kwcham je dara tongnai bo, agino tok rok swnamwi akui ready khlai kwlangkha, ang to nogo kwrwi, hwnkhe ang phaiya akui sokphaikha, ang nogo sokphaimani 3:30 tamkha, 3:30 wngkha, hwnkhe phaikha hwnkhe no ama ready khai tongo, boni bo puja khainani. Hwnkhe ang kisa help khaikha, phol rok je rakha, hwnkhe nekra rok kurugwi rwkha, hwnkhe aswk baino ama kuruk khukha, hwnkhe no se aswk to bisi wngkha ya bwla. Hwnkhe tei khe to joto ready made se ladu rok, mistri rok wngkha ba. Aboni bagwi easy kheno paithaknai, bisi, mane chwng bisi kwp kwrwi bwla o jaga borok, hwnkhe aboni bagwi kom kheno chwng prosad khaikha tini. Bo je bui bo phaiya, hwnkhe haino se agi rok khe tamo khlai, ang je mwtai rok phuru khe saimaya to kwbang kwbang khe rwjak, hwnkhe prosad rok chajak ya wngwi thango. Supriya Debbarma, naithok sukha bai. Hambai mwnai Bipul, Bipul Debbarma, tai kam kwrwi da. Bipul Debbarma mwnai, mwnai, mwnai nungnai, chwrai nungnai, hai ma tongo, tang da ang to bwsa gwnang buma bole gan chuchu chwrai nung bai nai bisi bak chwrai rok nung bango bai mang nung bai ano kam kwrwi ya kam tongo, obo bo kaisa kam, nwng nini hobby no nwng kam hinwi uansukhe nwng abo bo kam. Ang khe amo hai ma uansugo je ani nokni borok ani je hobby je ang YouTube khaina muchungo, vlog khaina muchungo, ani nokni borok rok ani uansugo je abo bo ani kaisa kam hinwi borok ano sob somoi time rwo. Ang jephuru phano vlog khaio ba mane YouTube ni kunu kaisa kam khaikhe ani nokni borok rok mane abo ani mane tamo sanai ani daityo ba ani ego hinwi khe borok ano kunu dino bada rwya. Obo bo kaisa kam. Hai kam no ta nwng je o jaga aswk time rwo, obo bo nini kam ya diba? Hwnkhe kam kwrwi ya kam tongo, nokni kam ako paino tabuk ang live khaina hinwi khlai tongo tei Borok rok bo kam kwrwi tong, kam onek busy tongo. A kam ni bisingo no je ang video khaio. Aswk no je kwbang borok swk kam kwrwi je kam borok muchung kwrwi tei kam kwrwi khe tamo chanai no nok nwng nok kaisa nwng nukhung ni kaisa hamjwk nini kwbangma kam tong nini kwbangma daitto tongnai. Tei se bwsa gwnang ang to bwsa tongo ang to khe a bwsani pura daitto ani thani hwnkhe ang bai khe kam kwrwi wngnai norok o uansuk je kwbangma borok ano hwno. Je kam kwrwi ya hinwi kok kwrwi tini Lokhi puja tini hojagini din tini kaham kaham kok sadi. Ang uansugo je kaham kaham kok sadi je positive wngnani bagwi je nwng sob somoi no nwng hamya uansuk khe to nini mind bo sob somoi disturb wng tongnai. Tamo Malu and Suhel Debbarma tamo aswk naithok bai hambai mwnai. Sanjoy Debbarma naithok bai hambai. Ranjit Debbarma official NG happy Lakshmi Puja, happy Lakshmi Puja. Sahil Debbarma oi bachai naithok. Gopal Debbarma tamo khe tong nwng tabuk? Tabuk to puja rok rwbai khe kunu khaiya, hwnkhe achugwi tongo. De live phaina hwnwi khe agi swk ang sai rwjak, aboni bagwi ang tini mane kisa, tini kisa pai rest kwrwi ang. Tamo tini khwna vlog phaiyano ani je tini je vlog khlaijak ang pura din ang onek busy tongmani. Tini chini nogo, chini nogo ya, ani nana, ani babuni buma bong nogo tini program tongmani chwng thangjak phungni simino. Ani bwsa ang, ani logini khe pura din se ang mai chajakya. Hwnkhe bongni je nogo program abo mai chayawino mane ma tongnai jat. Nanani nogo tini wngkha wngta boto sadhu, bong sadhu rokno ringo bo. Hwnkhe aboni bagwi pura din mai chaya se ang tabuk bo mai chajakya kisa se chajak bongro je chamani. Kokborok RK Production, hi bai, hi. Hwnkhe Suhel Debbarma, happy Hojagiri Puja bai. Manosi Jamatia, Kutom Debbarma, dara khe biyang sa tabuk tongo ni dara bo, nogo no. Tini to Hojagiri ni jotono nogo kebo kun jaga thangkha. Chwng already thangwi se phaikha, kaisa jaga invite o nanani ro thangwi se chwng phungni simi no, phungni chwng 10ta rogo thangkhana, 10:30, 10ta rogo thangkhana, thangwi ni khe wngkha phaikha. Chwng nogo sopaima se सात तिनथा hwnkhe pura din baira se chwng. Ang haphano miyani salsa swkang nok rok jotono puprai kam paijak. Tamo tini se chini already program saimano hwnkhe chwng. Hwnkhe ama hwnwi ama babu hwnwi thangliya. Songita Debbarma official tamo nini bwsai khe tamo khaisa bai? Ani bwsai tongo bobo nogo no tini to Lokhi puja hwnkhe ba aboni bagwi jotono tini nogo khe kun jaga ongkhorjakya. Kokborok RK Production, bui jesa phano hwntwng bai khata bai kok to thikno hwntwng. Ang haphano bui ano jesa phano hwnkha ang kunu ya bui ano tamo hwnkha ang mwnwi ya se muchungo. Tang kwbang borok siniya, hwnkhe siniya hwnkhe nono jesa phano sanai. Borokni character se hai borokno siniya hwnkhe mane jikunu kaisa nukha hwnkhe boni mokolo chajakya nukha aboni mane reaction rwnani kok kwrwi rwthwng ang mwnwi ya se muchung khe borok ano sakha. E o bwrwi le hai se wngna phuru ano se siniya khe ang bai hamya sanani. Hwnkhe sob somoi nai tongo, sob somoi ani vlog o ano follow khai tongo, ang sob somoi ani vlog naio, hwnkhe bo saimanai je ang mane busy bisingo no ang vlog bo khaio, hwnkhe buikhe ano hwno kam kwrwi tani, kam bo ta kwrwi tongo hwno. Somarjit Debbarma naithokjak bai, bai nini bwsai khe ani bwsai nogo no tongo. Eliza Debbarma, happy Lakshmi Puja bai, happy Lakshmi Puja. Supriya Debbarma, happy Lakshmi Puja bai, happy Lakshmi Puja mwnai. Hwnkhe tamo Songita Debbarma, multi talented bai. Hambai mwnai, haphano ang talented ya, kisa misa, obo bo nini dara onek ano force khaikha je khainai di nwng, khainai di hinwi boni je chai tongmani bai se ang tini oswk jora sokaio, boni logi kwrwi khe ang kunu siya. MS Debbarma bai nono tei nini nukhungni joto adong rokno Hojagirini salno kitingwi ani khani hamjakma tei kha kuphur yapharo tongthok Hojagirini sal bai. Nono bo mwnai MS Debbarma, nono bo chini family ba chini borok naimung ni twi nono bo nongni family jotono no happy Hojagiri. Busuk Debbarma. Bai kumui khe biyang thangkha sa, bai nini tamo chwrai khe biyang thangkha sa, bai kaham de tong bai. Borok, Bosok Debbarma, nini kumui bo nogo no, ani chwrai bo nogo no, joto nogo no tong bai o. Suku Debbarma. Mai da chakha bai, mai chaya kho je, phungo to Tini mai chaliya chwng, wngkho mwtai tongo chini tini, hwnkhe aboni bagwi tiboro kisa sa chakha, hwnkhe aswkno abo bisi chaliya, khopnwi khoptham se chai sio ang, hwnkhe tabuk chajakya kho, tabuk live paikhe chanai. Omol Debbarma bai Hojagiri da barok, tamo Bojagiri da barok, Hojagiri da barok hwnma se wngkhwna. Hwnkhe barok kha, tini to dotino puku painai hinwi chwng doti dotino rwi paikha tini. Gopali, Tiprasa status short video watwi da hai tong bai norokni ayang khai watwi phaimani thaka, watwi khe puila phaijak, tabuk khe thaka, tabuk khe watwi kwrwi kha. Priya Debbarma, Anjali hai Kokborok video bai ang Christian se. Tamo dal bidal Kokborok video bai ang Christian se, kok kwrwi Christian phano, agi rogo masa nokni kebo, prosad, suru prosad ya alka bo romphero ba alka misti rok bo je barok jaga chai mano nini kebo sinijak tongkha thangdi nwngbo enjoy khaidi bui bai baksa. Swetar Debbarma bai nwng tabuk tamo khai tong? Ang tabuk de obo paikha hwnkhe live paikha hwnkhe mai chanai, mai khe okhwui tongkha. Bai nwng ma thang. Eliza Debbarma bai bwrwi naithok sukha, hambai mwnai. Sarik Debbarma, happy Lakshmi Puja, happy Lakshmi Puja. Nomita Debbarma, hi pi, hi. I am Riang, ang nini fan bai, hambai mwnai. Twiphang Debbarma, happy Lakshmi Puja bai, happy Lakshmi Puja. Sukumar Debbarma, oi bai, oi mwnai. Paresh Debbarma bai Lakshmi Puja palaidi. Palaikha, paikha, Larima Production, tongthok Hojagiri bai chalang le. Nini chalang tongo, nini kumui bai. Tamo Donjoy Debbarma bai, norok buphuru thangsa, a sini para, nini parani, o sini parani. Chwng 27 no, 17 no, chwng phaimani 2 din wngkha. Bisi tongliya ang, tamni khe tongliya hai chwraini exam bo complete wngkha, 27 tarikh o boni drawing exam tongo, plus tei wngkha Hojagiri bo tongo, hwnkhe aboni bagwi hwnkhe nogo phaina nangnai hwnkhe ma phaikha. Sanjoy Jamatia, happy Lakshmi Puja bai, nono bo, nono bo mwnai. Boyar Debbarma, looking cute bai, hambai. Akhil Debbarma bai, norokni nokni mwkhwtwng khok thangkha bui. Sini agini gate tala ripaijak, sini mwkhwtwng kebo khokmaya, tei se boundary sini wngkha rijak, busu busu kaijak kebo phaimaya. Chitta Debbarma bai chikon nini kami boro tei nwng boro bo wo kaijak. Chitta Debbarma ani para hwnkhe Ujalarima Golagati, hwnkhe ang kaijagwi phaikha Dumasora o Monu. Sakri Debbarma, happy Hojagiri bai. Bai, yakung to kosak. Paresh Debbarma bai, ang nini vlog salbrum no naio. Hambai mwnai, haikhe logi rwi nai tongdi. Mukesh Debbarma, tini nwng sitra ka bai, kok kwrwi sitra, tini bai bai sitra. Tokon norok hamjakdi ano, ani vlog naio, aswk se ang tongthokjago, ani vlog view rok bangkha ang tongthogo, norok ang sitra phano naidi ani vlog. Tiprasa video, hi bai, hi, Kwchang Debbarma. Bachwi nini live video Shillongo tong twtwi naiwi tongo, belaino naithokjak nwng tini. Hambai mwnai. Tamo Salma Debbarma bai, nwng belai kwrwini hambai mwnai. Donjoy Debbarma bai ni osini para nini babu no jetha da kwlai ang. Ao jethano kwlaina ang bo swngjakliya, ang nini babuni bumung bo maliya hwnkhe ba swngmaliya. Nomita Debbarma ano siniya da pi, sinika injini bihirok ya diba Rohin ni sinio tang siniya tongnai. Ang ani gana gini ni ang bai ekbar ba kisa close khe tongnai, ang jeswk phano chaliya, ang kemno phano pokya, ang jotono muitu tongo. Khorang phano se ang muitu tongo je ani dolo ang bai aswk hachal thang phano muitu tongo. Tiprasa, Tiprasa status short video. Chini yango khe kisa kisa watwi phai tongo bai. Watwi se thakliya buini pung khoknai hin tongmani bai. Khokmaliya hama kok se bwle tabuk thaknai horogo. Nirmal Tripura bai, ang norokni tok khokna phai tongo. Chini tok kwrwi ani bachwi tongo, kintu bachwi gate tala rwi tonjak wngkhwna khokmanglak buni. Donjoy de, ang Pepka jolani se. Saimankha mwnai nwng Pepka jolani. Rahul Debbarma, happy Lakshmi Puja bai, happy Lakshmi Puja. Norok comment khai khe ang mane khusi nango je comment khlai no, comment porinani, ang comment bo reply rwo norok je ang waisa wuisu khe ba busy wngkha khe simi se rimaya, hai khe ang daily no comment reply rwo. Production. Kokborok RK Pro bai nono Gaboti o gari kajak hai nukha bai, nwng da abo bai, ang khe Gaboti ni se. Ang Gaboti o thangjak, ang nwng na abo ta koyek din o se ang phaio, 2 din singkho ang twma sorok phaimani. Sister. JD Debbarma, JD Debbarma, tama sister murti thik se nahi dekh pa rahi hai. Dekho bhi thik se. Samal, Samal Debbarma naithok bai, Sari Debbarma. Kaichikjak phano naithok mankhe. Kaichikjak khe borok ya diba, kaichikjak bo borok no. Paresh Debbarma bai nwng tei waisa Diwali ni horo live o phaidi, chwng joto tiyar tongnai. Phainai Diwali khe to ani onek se khas, ani first video se Diwali phuru ang khaio. Ang o phainai Diwali phuru live, ani live ni first je ani, tabuk tamsani ani logi ni je force khai ano nwng tini live khaidi, mane eko video khaidi, khaidi kaisa sarogwi naigina hinwi. Ang social media o phaima se first Diwali phuru je ani logi ni ano saka, "Ih, to khainai di, chini borok naimani ko, chwng to agi cartoon siro, chwngno kebo sinnai se kwrwi." Hwnkhe aphuru no first je chwng saimano, chwngno bui saimano ta je chwng se borok naimung ni je cartoon rwnai rok hinwi. Bui to agi chini cartoon no koyek jona naio, hwnkhe chini khorang rok to bui khwnao, haphano chini face to bui nukya. Hwnkhe Diwali phuru je ang first nukjago, aphuru no bui saimankha je chwng se, aphuru ni simi no chongkha je norokni support manwi Diwali phuru ni simi video rwi, aphuru ni simi chongkha je aste aste chwng vlog khainai hinwi. Khainai. Chwng je tabuk actually 1000 subscribe wngmani bo nungni sadi bo. Tei chwng tabuk swk jora tei 41,000 ani subscriber wngkha borok naimung, hwnkhe abo bo norokno belai khe hambai, norok je logi aswk rwi tongwi se chini channel aswk jora tei grow tongo, norokno belai belai khe hambai. Mwnai dara ba jesa mane je chini o channel no naiwi involve wngwi chwngno aswk saka karwmani bagwi norokno mane bwkha baino hambai ma rwo je norok tini logi tongo bai se chini o channel aswk grow tongo. Ang saka time phai to. Ako khe token phai. Nang bai no bemai lama lama bai bwrwi naithok sugo. Chitta Debbarma, nang address samani bagwi nono hambai yapharo. Chitta Debbarma hambai. Pinky Debbarma bai ang nono mar kheno naithokjago hambai. Suari Debbarma naithok tongkha bai hambai. Samol Debbarma, Semol Debbarma bai nwng tini naithok sukha, nini mwtai kaham khe phunuk gadi. Ani mwtai de iko, ani chini mwtai khe se iko oro se rwjak, yango se rwjak, hwnkhe obo khe to chini mondir agini tongo, je chwng regular je mwtai rwmano obo bo regular rwo, hwnkhe o Lokhi puja bai Saraswati hwnkhe yang oro, hwnkhe chwng je regular mwtai rwmani khe obo je Happy Lakshmi Puja hwnkhe Monu Debbarma bai bahai ang le nogo si kwrwi ja Shillongo si job khai tongo bai khairokma singsa se ang khai. Kok kwrwi nokni borok rok no sadi nini bagwi pray khaidi hinwi nwng aro tongkhe nini nokni borok rok rwkhe. Lija Debbarma bai Lakshmi Puja rogo kaham de wngkha bai, bwrwi naithok sukha hambai mwnai. Abo kaham no wngkha, tini kisa bo busy, haiphano kaham no wngkha, ta wngkha tini ekdom time bo kom. Hwnkhe miyani simi se mwtai rima wngkha bo puni wngkha, bo wngkha tini khe 7ta, 7:30 jora si bo wngkha ba. Tini khe toti toti no rwkha. Agi rok wngkhe to chwng leru mwtai rwnani, chwng mwtai rwna se bwswk rok, 9ta ba 8ta omo hai time rok wngo, hwnkhe tini khe to toti toti no rwkha. Sano o bai ani chwla khe nwng bai boni comment da porino hinwi naituk. Tamo Smai Debbarma, oi bai ani chwla khe nwng bai boni comment da porino hinwi naitongmani laise thango poriya hinwi dukhu nangjago. Comment joto nini porimaya mwnai, iko tamo, lai rok thango baksa hwnkhe aboni bagwi sorry. Ang je ani mokol bwskang kwlaimani ba je ani rok wngkha mani abo khe ang porio poriya. Badol Debbarma, happy Hojagiri. Happy Hojagiri mwnai. Demon John. Bai, ang norokno Pepka Jola Bazar ni lama o thwikhe Gulagati o thangphuru tam saka, thangphuru nukna. Chwng Gulagati bazar o thangjak. Larima Gamer, happy ta, tar baji sokdi, tar baji tongo. Hapa ang sokliya. Chwrai soka, tar baji soka tongo, chwrai soka. Monica Debbarma, hi bai, nini friend tini kok saka de. Monica, mwnai, belai khe hambai nono je nwng ano ani friend ni number rwma bagwi. Ang bono nwng number rohorkha hwnkhe no phungo no phone khaikha, kok saka ang tini. Bo bai kok sai onek tongthokha. Hwnkhe bono ang bo tini ani by chance video naikhe bono sadi hainwi bini dol bono mar kheno khatangjago hinwi je ani dol Tina bo bai ang onek close. Hwnkhe tini Monica Debbarma mwnai hinwi bo YouTube twi ano bini contact number rohorkha, belai khe hambai mwnai. Kom Debbarma, hi bai, hi. Suraj Debbarma, Semon Debbarma, Chiranjit Debbarma, hi, hi. Suchitra Debbarma, miya nwng koita o sogwikha sa mwnai? Miya da, o parani phaiphuru de, chwng sokpaimani chwng 6ta ni train, nogo sokpaimani 8ta, 8ta kamkha horni. Kokborok RK Production, bai ang thuka do, bai hor kaham. Thank you bai, hor kaham mwnai, thudi. Manwi rok khogyawi thudi, borok kaham khai buibo bachio nwng santi wngwi. Agi rogo to bwswk se ma mwrwk dai hor ai khoklai wngkhai. Khwaio, khwaio phai waisa swk vlog khlai bai. Tripura girl. Tongthok Hojagiri, Hojagiri sal bai. Tongthok kha da nwng tini bai? Tubu tongthok kha, hwnkhe tei onek lengjak, tini pura din mai chajakya, tei borok ni kisa chajak, hwnkhe aboni bagwi kisa lengjak, tabuk mai chari bai kheno se ang mani chwraino mai charinai, ama da charinai se do, ang video khai tongkha, ama chariwano, hwnkhe ang mai chabai khe tus thuksinai, aske thuna muchungkha. Ojit Creation, Happy Lakshmi Puja bai, Happy Lakshmi Puja. Tei khorang chikon ma. Tiprajwk Polo, tamo Tiprajwk Polo bai, ang nwng bai malainani muchungo, malainani hwnkhe borok phainai bai. Malainai, sanai, jora rok, ani bo tabuk chwraini exam choli tongo, tabuk rogo saimaya, jephuru mane free rok wng aphuru rogo sawano. Dohon Tik Tripura, Happy Lakshmi Puja bai. Ang le nini live no sasi ma si wanai khe belai khe tabuk se mannai si kwrwi bai nono tei belai hambai mwnai nwng comment khaijak je nwng live nainai hinwi. Bimol Official. Bai bwrwi naithok, hambai Borsa Reang. Oi bai nwng khe tini tamo mui song cha naisa bai? Ang tini mui songkha, tok bahan songkha. Songwi paikha ang tei borono 3:30 o ang nogo sokpai tini nana nogo invite tongmani. Hwnkhe aroni phaikhe no ang 4ta rogo mamui songkha, dotino kam pai paikha. Tei tini puja bo tongo, ama puja risini ang mamui rok song paikha. Hwnkhe ang live bo phaina nangkha, aboni bagwi dakti dakti mamui song paikha ang. Ojit Creation, bai bui jesa phano hinthung nwng always chini support mannai, riwi bo tongo, hor kaham bai ang muktwrwi phaiya. Hambai mwnai norokni logi tongo bai ani bo ang bo aswk je ani mwnai song tongo ba ano norok chajago hwnwi ang bo video khaio bui jesa phano sathung. Sanchwrai Debbarma, moi kokoi bwsano bo phunukdi. Nini kokoi bwsa bichi tabuk bo thwngwi tongo, wngkha bo tabuk kok sagla, aboni bagwi phunukliya. Gili Debbarma bai happy Hojagiri, mo hai khe no kaham khai tonglai di. Mwnai nono bo happy Hojagiri. Incredible Tripura, Khowai. Phaiwi waisa swk vlog khlai phaidi bai. Khowai o au, jephru ang Khowai rogo phainani chance man, aphuru phaikhe vlog khainai. Mihir Debbarma, tamo khe tong bai, hor rokni mui da songkha? Songkha, mui rok jotono complete, tabuk chana hinwi se baki. Tabuk obo paikha hwnkhe live paikhe mai thang, mai chawi thus thusinai ang. Prithviraj Debbarma, Happy Lakshmi Puja bai, Happy Lakshmi Puja. Dukmali Sem, o bai YouTube bahai khe thwng ano kisa saida man. Ang nijin siya, ani logi ni se joto kisu ready khe rwo, ang just kok sanani hwnwi se. Manika Rupini, bai bwrwi naithok sukha tini, hambai mwnai. Mwchang Tripura, maida chakha bai chaya kho. Gutom Tripura, bai nwng kok thaisa sakano tangwi mwnwisa. Kok saka mwnwina muchung khe mwnwi khe ta. Mwnwi ya khe borok no o tamo bwrwi. Hai se ani khorang sitra, borok rok ani khorang tamo sanai, mane wngkha wngkha ta ani khorang kisa rap rap, aboni bagwi borok rok kok saka ano hwno. O bwrwi thangma se khorang ba bui baksa kwrwi khe bo khorang kwtwi ros gwnang khorang. Khorang ta hwnkhe ani khe amtwi rok kwrwi, ani je tongmani omo haino rap rap. Aboni bagwi kisa mwnwi sakha hwnkhe ta norok tei kisa ani khorang no interest mano mwnwi bo sa haphano ang kok sakha khe sao. Semol Debbarma, bai nono tini ang train no nukha nini vlog o, hambai. Lija Debbarma, bai nwng bo real o no malaina muchungo, bai nono aswk khai hamjago ang bai, ani bai, hambai, jora kaham phaikhe malainai mwnai. Pinky Debbarma, bai ang nini rikutu naithokjak kha, mwchang sukha nwng bai, hambai mwnai. Obo amani se ani ya, amani agini ta borokni jugo omo hai chamathwi kano. Hwnkhe Punita hwnkhe bo ano waisa kandi hinwi hinjak bini chamathwi ani kwrwi hwnkhe bo ano bini ri rwkha kandi hinwi. Tamo Unsuk Raj Jamatia, Jamatia. Hojagiri kaham khe palaidi. Hojagiri a, Osit bai kumui khai boro, nini kumui bo tongo. Nasma Debbarma, bai kukui bai biyang, kukui bai biyang thangkha sa. Nini kukui bo ongkoi tongo, kisa busy thwngwi tongo. Bo thwngphuru bono disturb khe choljago, bo football thwng tongo. Paresh Debbarma, maida chalaikha bai, kumui no bo nini gana o tubudi. Nwng thik no sakha, tubunai nini kumui no bo. Diwali phuru khe sure nini kumui khe ni live phainai, kok rwkha naigena ang kok rwkha bwla, phainai hinwi Diwali phuru live o nini kumui no. Hinkhe try khainai bono jeske pen tubunani. Jesmika Debbarma, kaham de, kaham de tong kumui bai, kaham no mwnai. Riya Tripur bai, Happy Lakshmi Puja de. Same to you. Hwnkhe, tamo Prabha Debbarma nai Seminel tam khe tong. Buchiliya. Tam khe tong dang se kaham, haino tabuk to, o video khai tong, video paikhe mai chanai. Sanjoy Jamatia, kaham de tong bai, kaham no. Sara Riang, Sarang Riang. Happy Lakshmi Puja bai and kumui, kumui khe boro, nini kumui, kumui khe tongo. Suchitra Debbarma, nini logini borokno Gaboti o nugo, ani logini belai naithokjak pho. Bo Gaboti o khela naikha, bo thangmani dui din khela naikha, puila je dino thang, a dino bo naijak, hwnkhe aboni pore dino bo, dui din tongwi rok thangkha na, aphuru khe, aphuru bo khela naina thango ani bwsa bai. O bo tin din thangkha, ekbar khe ani babu, scooty swnamna hinwi thanglaijak borok. Tinbar thango bo Gaboti, bui nukna bono, hwnkhe bo to kebno siniya, bo khela naina thangphuru tanwi sa, bono, bo khe kebno phai siniya bo. Hwnkhe ang khe ta kebo borok sinai tongkha, bo bai kok rok sakha, bo bai interest nangjak, bo kintu saichung se thango, bo saichung phano aske khela hamjago, saichung phano naio bo. Mohit Debbarma bai tamo, tamo kumui no khe phunukya sa, kumui biyang thangkha, kumui kisa phunukdi nini kumui. Tabuk bo kisa busy wngjak, aboni bagwi bono phunuk manliya. Moni Debbarma bai, ang bo nwng haino sapung mai chajakya. Ang nono belai khe chajago tei support khlaio. Happy Lakshmi Puja bai nono. Moni Debbarma hambai mwnai. Tini to bui kwbangma no mai chaya tongbai khna. Hwnkhe baksa khe bo niramis chawi rwo, baksa khe mai chaya tongo. Chwng bwrwi rok bisi bo mai chaya no puja rwo. Resmi Debbarma bai, ani channel no kisa promote khlai rwdi bai, please. Nwng oko link ri rohordi ano, ani Instagram o thangwi, hwnkhe ang saimanai. Sanjoy Jamatia, kaham de, kaham no. Ang maya se Jamatia kok, kintu ang Jamatia kok aske hamjago. Je borokni tune rok, borokni je samani sur rok aske no hamjago. Susmita bai nini vlog naithokjago. Hambai Jamatia Semoli bai nini vlog naikhe hoke bwkha swrangwi phaio nini mwnai mani nokwi happy Hojagiri bai. Happy Hojagiri mwnai. Khorang kotor khe saya vlog. Koita ta, oh, 8:29. Tak to horbo aswk thuya phano, hwnkhe 9ta tang kha bo mai chanai. Mai ukhui tongkha, o tibor kisa se chajak mai. Kwbangma borok hwnwi sini mwtai nukya hwnwi iko mwtai. Ya. Riya Murasing naithok bai tini le belai khe hambai mwnai. Gautam Tripura bai nwng kumui bai bahai khe malai khe sa. Abo kahini kolokma nini kumui bai malai mani. Chwng to arrange marriage se aboni bagwi, bo bai to direct malaijak ya, nokni borok swkang malai khe aboni pore nini kumui phai khe malainani. Kolokma process arrange marriage jotono saimano swkang nokni borok nailainai, aboni pore se face to face manlainai, aboni bagwi kwbangma process choli kha sini. Haphano chwng ekdum mane kom je nwk naikhe kub kaijak kha, ekdum mane kom time no dati dati kaijak kha. Chwng 1 month se kaliya na je boni kumui naiphikhe no kaijak kha dati. Gautam de, Sujita de. Tini nwng mwchang sokha mwnai. Hambai, nwng music video rogo amtwi rok ta sadi, music video amtwi rok le khaima glak. Borun Debbarma, oi Kormoti nini nogo puja chana phai tongo ang. O jagani hinkhe to sure phaidi, nogo puja bo rwjak ba chana phaidi kok kwrwi. Biji Debbarma, ani bai biyang thangkha. Ani bai biyang thangkha. Kok bujilia mwnai. BD Production bai teibo kaham kaham khai vlog tubudi. Au try khainai kaham khai vlog tubuna bagwi. Taise ani mane khorang norok kom phano khwnai mano. Tanga ani mic kwrwi plus je baksa hwnwi debra yagra hwnwi tanga ang front camera, live khaikhe to front camera bai khaio, ang video khaikhe bo front camera bai khaio. Kwbangma borok confuse wngo je swngo ano nwng debra da maisa yagra da hwnwi. Front camera twi video khaikhe tamo wngwi debra no yagra nuknai, yagra no debra nuknai. Aboni bagwi confuse wngwi kunu mane kwrwi ang yagra no maisa o, sini borok bo joto yagra no maisa o, je borok kwbangma bongthani question tongo je ang video rwkhe no sanai ano je yagra da nwng maisa debra da cha, nong no borok joto no debra da hinwi swngnai borok bo tongo. Hwnkhe bono clear khe rwkha, front camera bai hwnkhe debra yagra nugo, yagra debra khe nugo, chwng joto ni yagra mang se mai chanai rok. Watwi se phai tongo siwo mwnai kokno hinmale, manwi khokna hinmale ma khokliya, abono santi o, wngkonai rok bo santi ya diba, bui bwswk thuya chaya kwrwi tini mwrwkno agi ang chwrai phuru ani ama song babu song tamo khlai swlai chokhe se ma tongo. Tamo babu thuka, phung oi ko 9ta rokni simi phano thuka, hwnkhe bo 12ta 1ta jora tongnai, aboni pore khe ama mane swlai chokhe manwi aske khokjago agi rogo, tabuk rogo to khoknai bo kwrwi kha, khoknai rok khe to khogo, to kom wngkha agini sai, chwng agi chwrai phuru rogo tongphuru teibo manwi rok khobai borok rok. Tamo Kormo Deb, Satyajit Deb, belai mwchang kha sister, hambai mwnai. Kormo Deb bai Tripura ni je YouTuber rokni bisingo ani favorite YouTuber, nini video naiwi kwbangma swrwngmung mano tei nwng bwskango teibo kuchuk kadi. Love you bai, ang nono support khaio. Hambai mwnai Kormo Debbarma. Hambai mwnai Kormo Debbarma, haikheno support khai tongdi. Semoli Debbarma bai, nwng tini belai khe naithok kha, rignai kanwi. Happy Lakshmi Puja bai. Nono bo hambai mwnai, nono bo happy Lakshmi Puja. Lakshmi Puja tamo. Larima Production. Aroti Debbarma mwchang sokha bai, o rignai bai. Obo tamo sinai sini traditional rignai bwla hwnkhe Ani tok kwrwi, agini saja o amani se, ama rwma se. Ani rignai kom no, tangkhe aswk rignai bo kanjakya. Aboni bagwi rignai aswk kanabo nangya, kun jaga o thangya, ang to nogo mang se besibak tongo, hwnkhe chwng tini khani hini kisa ongkhor khe bo rignai kanwi ongkhorwi maya bwle kunu occasion, kunu kalbari ba kunu kaisa jaga thangnani hinkhe misi rignai kano. Aboni bagwi ang rignai se paijakya, hwnkhe ani je koyekta rignai tongo, aswk baino ang je kaijak phaimani rignai bwswk paikhena, duita paikhena, duita paikhe tai hinkhe to kalbari rogo gift mamani tabuk tongo kanjakya, teske themang themang se sonai khe kanjakya, tabuk to video rok khaimani waisa wuisu kanjago, obo bo kanjakya, buini kalbari rogo thangna nangkha khe kanjago aswk se. Hwnkhe obo bo amani se, ama. Bachwi Tripura kok bai waisa vlog khai. Tamo Jonendro Tripura, bachwi Tripura kok bai waisa se vlog khaidi. Khlainani no ang nisi, ang kaham khe mane clear khe saimaya ko. Aboni bagwi hinkhe kwbangma borok ano hwnai je, hakhe da sa aswk bosor tongmani. Ang kisa tamo hwnai bukhuk kwrak da hwnai, but jesa phano ta ani ang maya kaham khai Tripura kok, oboni bagwi sanani lachio, hwnkhe sajakya. Ang try khai tongo je sanai. Bai mai da chakha, Riya Debbarma bai Arati Debbarma naithok sukha bai ni. Porun Debbarma bai Kormoti, nwng boro belai khe chinta kwrwi. Nini sago chinta kwrwi hai wngjago, ang nono borok bo phutti tongo, phutti tongo. Borun Debbarma chinta kwrwi hai, borokni bo to chinta kwrwi tongo, chinta tongo. Je borok kokon kwrwi diba, je borok bisi tension khainai, bo sob somoi borokni bwskango haisi khusi khe tongno, tongo, hwnkhe sijakya, hwnkhe haisi khusi ang swrapsa nong bwskango phaio, ba jephuru time mano khlaio, hwnkhe ang try khaio je norokno bo ani tongthok tokno phunukgani hwnwi. Tara ang dukhu nangkha khe ang sad wngkhe norok bo hwnai, "Ei, o bai le daily no mane tamo hai wngjak, mokjak mwkhang ba fresh wngya," hwnai. Aboni bagwi ang try khaio, jephuru ang khusi, jephuru ang mane ani mind fresh, aphuru no ang video khainani try khaio. Hwnkhe jephuru kwbangma omo hai din thango je mood nosto ba mane din hamya rok kwrwi ba borokni, hwnkhe aphuru khe vlog khaijakya, jephuru wngkha mood kaham ba jephuru ani bwkha fresh wngjak, aphuru khe ang vlog khaio. Tei kaisa kok kwbangma borok no je kwrwi diba ang mane onek mane je kamno ang romkha obono ang ekdum mane kaham khe continue khe khlai talangna muchungo, aboni bagwi ang daily vlog rwnani mane try khaio. Hwnkhe jemon ani nogo ani family tongo, daily rwna to sombab ya, hwnkhe je buino nokmung nainai seleka ba kwbangma saya diba. Hwnkhe ang to housewife plus nogo tongo, ani family tongo, ani bwsa tongo, ani bwkra bwkrajwk tongo, jotono no maintain khai cholina nango. Hwnkhe ang berai kha hwnkhe to wngya, aboni bagwi ang chai tongo je ang nogo je tongo no ang phunugwi je borok je mane nai tongnai borokno entertainment mane khusi khainani hwnkhe ang khlai maya phano je borok chajaknai borok nai tongo, ani logi tongo, aswkno nokno hambai. Hwnkhe tini to Lokhi Puja, norok jotono tabuk to baksa thuna muchungkha rok hinwi comment khaikha, hwnkhe thunani hor bo wngwi tongkha, aste aste noita tamna naikha, ang bo mayo khui, mayo khui nai, mayo khui tongkha, tei borok kisa se chamani hwnkhe aboni bagwi video tei bisi log riliya, bwswk rok wngkha na sino minute. Hwnkhe tabuk last aswk no sanai je Diwali phuru next je tabuk Diwali phaikhe ani logi no tubunani try khainai norok. Ang live phaikhe kwbangma borok swngo je bai nini logi ni khe, nini logi ni khe hinwi tubunai try khainai bono tubphainani tei live khainai. Hwnkhe tini jora tei aswkno jotono enjoy khaibaidi, manwi rok khokjagano tei jotono hojak khe thubaidi, khokya phano tamo borok khe tamo chikon mikon khokya, agi rok khe swtwi rok khogo ba chikon mikon je tongmani khokya diba, tamoni borok khe tamo kotor kotor se khogo, aboni bagwi jotono hojak khe tongdi. Hwnkhe chwng to mane thusinai se nogo to kun phen kwrwi mwkhwtwng hinwi koyekta tongo, tamo tong borok mane golpo kokya tongo, golpo tongo, hwnkhe tamo muphrai rok tongo, amtwirokno sa borok rok khoknai ba, hwnkhe je borokni mal mata tongo, je manwi rok tongo, borok khai, hwnkhe borok khai wngkha nai bile, Mane borok khe khokjaknani ki kubo khogo, tamoni borok khok khe jemon pun rok khogo, wak rok khogo. Ko naile tini Hojagiri pa khe khwna rok khe news rogo se khwna mano buini wak khogwi talangkha pun, khogwi talangkha pun hinwi. Chikon mikon khe chwng khe to aram khe thunai chini nogo kun kwrwi khokjaknai moto, tok rok kwrwi, pun rok kwrwi, khe wak rok kwrwi hinkhe ba omo khe tini kisa misa abo to khokphano kunu loss kwrwi je borok talangnai hai je chwng to bwswk cha ba. Hwnkhe khokna muchung khe khok bai di kok kwrwi chwng khe tus thwijanai tabuk chawi nungwi aswkno tini hwnkhe jotono no hor kaham. Good night.